E campeonato di futbol Division Mayor a continua cu tres partido. Riba tereno di Centro di Bario Deporte Dakota, Estrella tabata di bishita pa topa e Amarillonan di Dakota. Tabata un bon wega cu ta termina empata 1-1. David Dubero ta anota pa Estrella, mientras cu pa Dakota ta anota Cesar Vasquez. Den otro wega, Nacional cu gol anota pa Andrew Smith cu 2, Christian Trump y Christopher Lung ta derota River Plate 4-1. Y den e ultimo wega, Sport Club United ta derota Britannia 4-0. Ta asina cu nos ta satisfecho. Nos ya unda tin cos cu ta andando, semper tin mehoracion. Peticion di ekipo nan participando den tanto division menor, mayor y junior ta keda cu nan kier tres referee na partido ni, pero pa motibo cu ya caba nos a expresa den futuro, den pasado, cu nos no tin cantidad di referee pa atende tur wega ni y den un trio. Y e motibo cu desde 1 di januari nos tin un head of referee, cual ta Monique Gras, y su persona ta encarga pa e proyecto nan y tambe curso nan, asina cu nos por haya mas hopi referee cu nos por cumpli cu e demanda cu tin di ekipo nan. Pero te awor cu e referee nan yega na tur tereno, pa wega nan continua. Manera mester ta. Correcto. Nos tin nos referee nan den division di juvenil, di categoria juvenil, nos tin un regla cual nos no tin den otro categoria nan, cual ta cu no tin waiting time. Dus si e wega 4'30, wega ta programa pa cuminsa, ekipo nan no ta cla, e referee ta fluit af e wega. Dus esey mi ta kere cu hasi cu e participacion di referee tambe ekipo nan ta mas streng y nan ta yegando mas lihe posibel. Un bon punto pa tur club nan tambe, no? Na tin disciplina pa yega na ora, no? Correcto. Den, si mi no ta, den transcurso di campeonato cu ta andando 2013, 2014, un partido so a wordo para pa motibo cu un ekipo no ta cla y e un bishitante si ta riba ref, riba veld caba y ora e referee a tuma decision di fluit wega mirando cu no tin waiting time. Tin ora bo kijkt door de vingers, pero regla ta traha pa nos tur cumpli cu ne y si bo cuminsa kijkt door de vingers pa un, bo tin cu kijkt door de vingers pa tur. Y esey tambe ta loke nos di AVB no kier hasi. Dus e referee nan ta instrui pa tuma maatregelen unda nan mester y nos ta respeta esey tambe. Ta hopi satisfecho cu tur cos? Si, nos ta hopi satisfecho. Tin mehoracion cu lo tuma luga asina durante aña, adaptacion na cierto regla nan, y tambe pa e campeonato por cana miho. Un bon punto ta dilanti. Tin regla, ta pa cumpli cu ne. Di nada pa kijken door de vingers. Si bo keda recto riba bo regla, nunca bo tin problema.